like, oh my goodness, how can I go home now? それでですね、クラスがないということでですね、じゃあどうやって帰ろうかっていうことをですね、ちょっと思い巡らしました。And since I was still new, I was too shy to ask the vehicle Saniku to fetch me. すごく恥ずかしがりがあって、まだ来たばっかりのところでしたので、私を最学期まで送ってくださいとちょっと言い切れませんでした。So I went outside the school, and then I wanted to go back again and ask them to call Saniku to pick me up. それで一回出たんですけど、また戻ってですね、電話をお借りして、私をちょっとこちらにですね、送っていただくよう連絡いたしました。But then shame has filled my heart again. I'm like, why didn't I even ask Mayan to read the schedule for me? So I decided to just walk. でもですね、私どうしてこのスケジュールをちゃんと確認しなかったんだろうというちょっと少し恥ずかしい思いになりまして、それで歩く決心をいたしました。So I said, I'm so used of walking in the Philippines. This is no big deal for me. フィリピンではよく歩いてましたので、ここまで歩くというのはそんなに大変なことではないでした。And so I started walking because if you ride from Saniku to elementary school, it will only take 7 to 10 minutes. もしですね、車でお迎えに来ていただいて、こちらに送っていただくんだったら、本当に数分で着くと思うんですけれども、私は歩き始めました。So I'm not very good in numbers. I was calculating. I'm like, okay, good. So if it's 7 minutes by car or 10 minutes, then maybe I get there an hour or an hour and a half later. 車でですね、数分ぐらいかかるというんでしたら、ちょっと考えてみてですね、1時間ぐらい歩いて1時間ぐらいかなというふうに思いました。So I walked from Otaki until to the 7-Eleven and then going up, and it was so hot. 大滝小学校からですね、セブンイレブンのところに行って、それにその坂を上がり始めたら本当に暑かったです。I was like thinking, man, like how could they even survive before walking 3 days? Or, you know, like I was recalling the experiences of the old people here in Japan. こんなところですね、暑いところを歩いたりするというとですね、ご高齢の方はどんなふうにですね、過ごしてらっしゃるんだろうというふうに思いました。And I was thinking to myself, like how fortunate we are to have a car. 私たちがですね、車があって車でですね、送ってもらったりできるということは本当に幸いなことだと思いました。So there were so many cars passing by, and I was wearing a flat shoe, so it wasn't very comfortable for me, and I started getting tired. 歩きながらですね、横で車が何台もですね、通り過ぎていったわけなんですけど、私はですね、特にクッションのあるウォーキングシューズじゃない平べったい平底のですね、靴を履いてましたので、だんだんちょっと疲れてきました。So I had this like a cardboard, and I was trying to cover my face through the sun because it was really hot already. 持ってたですね、このカバーですね、こうやって頭で日よけをしながら歩きました。And then a bus like just passed, and I was so tempted. And in the Philippines, you can just stop the bus and it will stop. So I was like, I saw the bus from afar, and I was like, maybe I could stop the bus. But then I remember Samuel Sensei told me it's only in the station. So I was then shy again. Oh, I can do it. I can walk. フィリピンではですね、バスがちょうど通りかかるのが見えたんですけれども、フィリピンではですね、バスに手を挙げると止まってくれ、乗せてくれるんですね。だけどサムエル先生からですね、日本ではバスのですね、停留所ではないと止まってもらえないよと言われてたので、あげようと思ったんですが、手をやめまして、やはり歩くことにしました。And there were several farmers who had a pickup truck, and they were like trying to communicate with me, do you need a ride or not? And I was just smiling and walking. 農家の方の軽トラがですね、時々止まってはですね、何か一生懸命私に語りかけてくれて、多分お乗りになりますか、お乗りになられますかみたいなことを言ってらっしゃったんじゃないかと思うんですが、私はただ微笑みでですね、返すだけでした。So the sole of my feet started to ache, and like I didn't want to cry, so I said, okay, I think I need rest.
歩きて結構歩いてきてですね、足がちょっと痛くなってきてですね、足の裏の方がですね、ちょっと少し休憩した方がいいかなと思いました。And so I rested for several minutes, and there were like cars passing by, and I really wanted to stop them and just tell them, "Can I ride?" 座って何分かですね、休んでたんですけれども、車が前を通るたびごとにですね、もうちょっと手を挙げてですね、助けてもらえませんかって言いたくなりました。So again, I walked farther and farther, and I came to that secondhand store, the old woman in that secondhand store, and I stayed there for I think 15 minutes. ですね、歩いてきてとうとう297沿いになんですか、中古のいろんなものを置いてある店があるんですけれども、あの辺ぐらいまで来ました。And I was pretending that I will buy something so that I could just rest and have the shade. それで何か買うようなちょっとふりしてですね、その建物の中の日陰でですね、ちょっと休むということをいたしました。And she started talking to me in Japanese, and I was too shy, so I bought something from her store. いろんなことを私にそこのお店のですね、ご婦人が話しかけたんですけれども、ちょっと私恥ずかしくなかなか喋れなくて、結局ですね、何か一つ買いました。Then I went, and she gave me an umbrella because she was too concerned that, oh, you're just walking. She was explaining to me, there's a bus here, you don't need to walk. You know, like in Japan, it's like the Lord has inspired me to understand what she was talking about. それでですね、そのご婦人がですね、私に日傘をくださいました。で、いろいろですね、私に話しかけてくれて、いや、バスがあるからバスで歩いた方がとか、いろんなことを言ってくれたんじゃないかと思います。神様は私の心にですね、一生懸命この方が話してくださっていることを理解するように導いてくれたんじゃないかと思うんですが。So what kept me going was the thought of Saniku. 私がですね、歩き続けられた一つのですね、思いは三育のことを思いながらでした。So I kept walking and walking and walking, and until I reached the corner near Family Mart. そしてですね、ずっと歩き続けてですね、ようやく私はファミリーマートの竹浦の外から入っていくかと思うところですね、あそこまでたどり着きました。And that's when I broke down, because when I saw Saniku, it was still very far. そこまで来てですね、田んぼの向こう側にまだ三育が遠く見えるのを見て、ちょっとですね、折れました。気持ちがですね。Because I have a visual map on my head, and when I saw it, it was still very far. So I said, Lord, I need your strength. So all throughout the time I was walking, I was praying to the Lord to give me the strength. そこまで歩き続けながらですね、神様どうか私にたどり着けるですね、歩ける力をくださいと祈りながらそこまで行きました。And so I started walking through that back road, and I said to the Lord, like halfway, I said, Lord, I couldn't make this anymore. I'm so tired already. Please send an angel, please. So I was really literally like blurting out, like, Lord, please help me. 裏の農道をですね、歩いていて、もう半分ぐらいまで来てもとうとう疲れちゃってですね、神様どうか助けてください。天使を送ってくださって私を支えて導いてもらえませんでしょうかというふうにお祈りいたしました。And I think it was Fumiko-san who came by and asked if I need a ride after I prayed. Sorry. そうしたらですね、落合先生がちょうど通りかかってくださってですね、お乗りになりますかって私に声かけてくださいました。Yeah, she doesn't know that I walked from Otaki to, coming to go here. But she was so kind. She said, "Oh, okay. Do you need a ride?" I said, "Oh, yeah, sure." And I was pretending like I just walked from Family Mart. 本当にそう言ってくれたのも本当に嬉しかったんですけど、私はですね、ちょっとファミリーマートから帰って歩いてきてるかのようにですね、振る舞いながら乗せていただきました。So I was so grateful that she offered a ride. 乗せてくださったこと本当に感謝いたしました。So she dropped me off, and then I just need to walk a little to my apartment. で、もうアパートの近くのところで降ろしていただいて、お届けしました。
So when I got into my apartment, the only thing that I said was, "Thank you, Lord." アパートのですね、部屋に戻って、本当に私が言えたことはですね、神様本当に感謝しますということでした。I was so concerned that maybe a day after I won't be able to move my legs. もう疲れてですね、足も動けないんじゃないかなと、次の日はですね、思いました。And then I realized three things during that moment when I was walking. 私がですね、歩いている時ですね、3つのことをちょっと心に思い浮かべました。The first lesson I learned is, even if you think that you don't need help, you can ask help. 自分がですね、助けをそんな必要じゃないなと思っていてもですね、本当に助けを自分一人で抱えるんじゃなくて、助けを求めるということが大切だなと思います。So if only I wasn't overcome by my shyness and ask the school to call Saniku to pick me up, then I won't have that trouble of walking. ですね、恥ずかしいという気持ちはありますけれども、その気持ちをですね、乗り越えて尋ねるということですね、必要だったなと思います。But even though sometimes we are very hard, our attitude is hard, still the Lord will send help, and that's the second lesson that I've learned. 時に私たちはですね、いろんな思いからですね、なかなか助けを求めることができなかったりするわけなんですけれども、それでも神様がですね、必要に応じて助けをお与えくださるということが、今回学んだ2番目の教訓でした。And the third lesson I learned is to keep your eye on the cross. もう一つはですね、イエス様の十字架にから目をそらさないということです。So what really kept me going all throughout the time I was walking was the thought of arriving in Saniku. 私がですね、ずっと歩き続けられた、歩きながらですね、思い、また歩き続けられた理由というのは、ゴールであるサインをですね、ずっとこう見続けていたということです。So here in this world, we are just passers-by. 私はこの世でですね、歩む生活の中においてはいろんなことが起こり、また通り過ぎていきます。And sometimes we are too confident that we don't ask help anymore. 時にですね、自分にすごく自信があるがゆえにですね、助けを求めなくなってしまうこともあるでしょう。Or maybe too afraid that we might be rejected when we ask help. あるいはですね、拒まれるんじゃないかっていうですね、恐れから尋ねられなかったりすることもあります。But when we pray to God sincerely, He will always send help to us. でもですね、神様は真摯に祈り求めるときに必要な助けをお与えくださいます。And when we are tired in the challenges that we have here in this world, it's okay to have a rest. またですね、この私の歩みの中で背負わなきゃいけない、あるいは向き合わなきゃいけないいろんな挑戦、働きがあるかもしれませんけれども、その時に疲れた時に休むということも許されてますし、大切なことだと思います。But while taking a rest, we should never forget the thought of our home. でもですね、休んでいる間ですね、私が目指すべきゴールを見失うことがないようにしたいと思います。So here in this world, we can face many trials, and it's okay. We can have rest, but we should focus our eyes and set it to heaven, where Jesus is waiting for us. この地上の中でいろんなことがありですね、また疲れることもありますし、そしてまた休まなければならないでしょう。しかし私のゴールがですね、最終的には天にあることを忘れずに歩み続けたいと思います。So may you be blessed with the experience that I've had, and 頑張ってね。私が経験したことをご紹介いたしました。何かのヒントになればと思います。皆さん、そこにございましょう。Let us pray. お願いいたしましょう。